kali ini saya sedang ada di Bandung dan ada di Pasar Burung Sukahaji, pasar burung terbesar di kota Bandung. Kita mau jalan-jalan, lihat-lihat berbagai jenis binatang yang dijual di sini. Ternyata ini ramai banget. Nggak tahu pasarannya apa, ternyata ini ramai banget. Macam-macam yang dijual. Binatangnya ada burung, ada macam-macam. Kita lihat-lihat aja. Ternyata ini suasananya udah rame dan ngampar di pinggir jalan. Ada burungnya banyak banget yang dijual di sini, yang dibawa para pedagangnya. Ini kita keliling-keliling aja dulu, lihat-lihat. Mudah-mudahan ada yang cocok untuk kita bawa pulang. Ini burung-burung seperti ini banyak banget ternyata. Ada juga ini otter di sini, dijual di sini. Otter, musang. Atau kucing hutan ada juga itu teman-teman. Cuma saya nggak berani jual, nggak berani tanya karena itu adalah binatang yang dilindungi nanti. Ini burung lovebird. Nah, ini suasana jam 10 pagi di Pasar Burung Sukahaji, Bandung. Ini para pedagangnya cuma berjejer di pinggir jalan seperti ini. Nggak tahu di dalamnya seperti apa. Saya juga baru nyampe di Bandung hari ini dan mereview di pasar ini. Nah, ini ternyata ada juga burung murai. Pak Jate digodokkan, saya kerja aja ke sarapan. Nggak dari sana. Nah di aja kan. Aja kita aja tukang bakso, balik-balik. Nah, ini Pasar Sukahaji, Kota Bandung. Ini suasananya seperti ini, rame dan kita masuk ke dalam aja dulu teman-teman. Nah, di dalam ada apa kita juga masih belum prepare ke sini karena saya baru sekali ini nyampe di sini. Lovebird, cicak hijau, ponin. Nah, ini suasana di dalam Pasar Sukahaji. Oh, ternyata sama seperti pasar-pasar yang lain. Ini ada juga ayam polan, burung hantu. Nah, ini burung hantu, tupai. Atau ini ayam cemani. Nah, ini suasana di dalam Pasar Burung Sukahaji, Bandung, Jawa Barat jam 10 pagi. Nah, ini kalau kalian mau cari hamster juga ada. Ini seperti ini hamster. Misi ya. Berapaan kalau hamster? Yang mana? Yang kayak gini-gini.
Wah, iya, Oh 15 ribuan ya. oh itu landak. Landak kena berapa tuh Pak? Landak. Landaknya kalau nawarin 2,5. Oh 2,5. Ya ini ya, kalau kalian mau cari landak mini lucu banget ya Pak. Ini 250.000. Ada apa lagi Pak? Hamster ya. Ini hamster apa jenisnya ini Pak? Itu golden. Golden ya. Ini dominan. Oh Tuh. ini robo. Oh robo. Ini panda. Roboski. Nah ini untuk harganya 15 ribuan teman-teman. Ini kalau ini kalian mau nyari apa ini namanya landak mini untuk harganya 250.000. Atau itu ada juga tikus putih. Makasih ya Pak ya. Mau nggak? Wah ini tempat yang jual burung, ternyata pasar burung ini gede banget dan lengkap banget yang dijual. Ini saya baru nyampe di pertama kali teman-teman. Kita masuk ke dalam, ternyata ini pasar pramuka lebih gede di pasar burung ini. Ini lebih lengkap dan lebih rame, lebih padat. Ada macam-macam juga yang dijualnya. Iya satu jam masih atas makan, cuman sampai bantu nilai kuat. Dia atas makan sendiri. Baik Pak. Bangga. Seberapa kolektor tadi? Hah? Oh, Pak. Iya, lalu 3 meter. Iya, dari situ mau kemudian. Nah, ini kita di dalam pasar Sukahaji. Ternyata di sini juga ada yang jual berbagai jenis iguana. Udah gede banget. Ini red iguana, terus green iguana juga. Ini ayam gede banget, nggak tahu nih jenis ayam apa nih. Kita baru sekali ini teman-teman, jadi belum banyak yang kenal dengan pedagang-pedagang di sini. Ini ada juga kenari-kenari, burung-burung kenari banyak. Yang dijual reptil di dalam pasar Sukahaji Bandung. Ini di blog di kios nomor D24. Dagangannya adalah iguana. Ini iguana nih, green iguana.
ternyata pasar ini juga nggak kalah gede dengan pasar burung tamu kan teman-teman, lengkap dan padat. Nggak tahu pasarannya hari apa, tapi hari ini sekarang hari Minggu. Oh iya benar, ini hari Minggu, jadi mungkin pasarannya hari ini Minggu, jadi suasana ramai banget. Topet, kenari, kelinci, hamster, ini hamster untuk harganya 15 ribuan. Oh, ada juga burung gagak. Kalaman dulu ya. Iya. Kalau aja. Oh nanti sablon ya. Cek lewat. Nah, ini nggak beda jauh dengan pasar Jatinegara teman-teman. Pasar ini, pasar Jatinegara lama, pasar ini ternyata parkirannya juga seperti ini, hanya di pinggir jalan dan tentu saja memakan badan jalan, akhirnya menimbulkan kemacetan. Ini saya hanya mampir ke sini, jadi belum sempat untuk nanya-nanya harga. Ini waktu saya terbatas karena ingin pulang ke Jakarta. Maka saya sempatkan untuk mampir ke sini. Ini lobet. Oh, ternyata udah habis. Atau burung-burung cicak hijau. Tapi ini tempat ini cukup recommended teman-teman, kalau kalian mau nyari binatang apa aja tentu saja, mungkin kecuali gajah sama harimau tentu saja nggak ada di sini. Ini ada musang juga, terus kura-kura, kucing, terus iguana. Yang tentunya namanya pasar burung, tentunya yang lebih banyak adalah burung. Ada juga burung hantu, itu alba. Tapi biasanya kalau tempat-tempat kayak gini pada tidak mau untuk diekspos untuk harganya. Ini anakan itu alba. Keluarnya senari mana?
Di Senen, sir. Ini kenari, bobot, jalak, jalak uren, podang. Nah, itu tadi teman-teman keliling kita di Pasar Sukahaji Bandung. Tempatnya orang jualan burung di daerah Bandung. Ini rekomendasi bagi kalian pecinta binatang yang mau nyari binatang-binatang unik atau burung-burung lengkap banget di sini. Karena waktu saya terbatas, saya rasa cukup sekian video saya kali ini. Jangan lupa like, subscribe, dan komentarnya. Thanks for watching.